si Arpa sudah nggak batuk. Dan untuk saya sendiri, saya minum, saya juga sangat merasakan, tapi saya punya kelenjar getah bening di ketiak. Gede itu nggak pernah mengecil. Terus setelah saya minum Miora itu, saya cek, saya ngaca, saya lihat kok tipis, kok kempes, kok nggak nongol lagi gitu. Ketiak, di bawah ketiak itu sebesar telur bebek. Dan kemarin saya udah belajar ngintip bonus. Saya lihat bonusnya kok naik. Sudah setiap hari masuk bonusnya Bapak Ibu ya. Nah, jadi setiap pagi tuh pemberitahuan, tidak ada ruginya, yang ada untung semua Bapak Ibu. Yang rugi itu yang tidak bergabung. Apalagi Miora ini dengan satu jalur pun dibayar, walaupun itu kaki besar. Nah, itulah keunggulan daripada Miora.